close till I get up. Time is barely on our side. I don't want to waste what's left. The storm's reaching my heart. Some people say love is all that we'll ever try. මට යන්නම බැර මම තව වීඩියෝ එකක් කරලා කවුරු හරි ලයිට් එකක් දී දෙන්න කියලා මම නෝෂා යස් මේ මේක විදියට I'm the president of this province. Hi.